Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi da'ana ila dari salam wa hadana ila subulis salam wassalatu wassalamu ala khairil anam amma ba'du. Anu kusim kuring dipihormat ibu-ibu jamaah pangaosan dinten Senin. Puji sinareng syukur mangga urang sasarengan panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten ieu urang sadaya dipapasihan nikmat, sehat, sareng beragam karunia anu teu kalintang seueurna termasuk hujan dina sonten ieu mangrobikeun salah satu bagian dari nikmat Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadaya dina sonten ieu simabdi bade ngajelaskeun materi tentang pentingnya menjaga lidah gitu. Termasuk kanggo sim abdi gitu. Margi berbagai huru-haranya, berbagai pancekadan rame ayeuna salah sawiosna kumargi urang sadaya teu tiasa menahan lidah gitu. Menahan lidah urang. Nah, orang ketingali dari berbagai hadis sareng ayat-ayat Al-Qur'an saestuna kumaha saena dina kahirupan urang sehari-hari dina menjaga lidah gitu. Padahal para wargi sadaya memang lidah terus dijaga ku waosnya luhur handap gitu, seueur di waosna rapet gitu ya, pageuh gitu. Teras lidah oge dikunci ku dua naon? Ku dua lambe urang gitu. Nah, kunaon penjagaan terhadap lidah itu begitu kuat, begitu berlipat, berlapis gitu. Kumargi ieu ngandung arti ternyata menurut para ahli yen lidah teh langkung atau lebih tajam dari pedang sekalipun gitu. Jadi karena lidah itu bisa, perkataan lidah itu bisa menembus sampai ulu hati gitu. Pedang tak can kantenan gitu. Nah, kemarin gitu para wargi sadaya, para ahli seperti Alfred Korzybski menjelaskan yen penyakit-penyakit yang menyerang orang sadaya, khususnya penyakit jiwa, baik secara individu atau napi masyarakat luas, ya, eta teh karena naon? Karena saur ahli teh karena penggunaan tutur kata yang tidak benar dan kasar. Dan menurut Alfred orang sadaya bahwa salah satu sebab orang sadaya secara individu ataupun masyarakat secara luas kena penyakit kejiwaan eta teh kumargi urang kadang-kadang ngagunakeun bahasa anu teleres oge bahasa anu kasar gitu. Nah, dina hadis Rasulullah SAW ngadawuh bahwa setiap ucapan Bani Adam itu akan membahayakan dirinya. Ucapan abdi sadaya ibu ya di dieu bapak-bapak di bumina eta sadaya bahaya. Ucapan teh, setiap ucapan itu bahaya. Nah, kecuali ucapan-ucapan anu ngandung al-ma'ruf, ucapan anu ngandung hal-hal anu sae, hal-hal anu laras, hal-hal anu payus dina bahasa Sunda mah. Gitu. Oge ucapan anu senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selain eta, selain perkataan-perkataan yang baik dan perkataan-perkataan yang
intinya berzikir dan mengingat Allah Subhanahu wa taala, itu yang membahayakan anak Adam. Perkataan bohong, perkataan mengadu domba, perkataan kasar yang itu bisa menyinggung kelompok atau orang lain, menyinggung agama lain, menyinggung suku ras tertentu. Nah, itu disebut perkataan mungkar. Nah, perkataan bakal ngabahayakeun gitu. Dina surat Al-Mudatsir ayat 42 dugi ka ayat 45 para wisadaya dijelaskan di dia ayat dialog hartosna para wisadaya, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka? Lajeng para ahli neraka ngawalar, dahulu kami tidak pernah sholat. Nah, jadi menyebabkan orang masuk neraka kahiji tidak pernah sholat, anu kaduana tidak pernah memberi makan kepada fakir miskin, tidak pernah bersedekah, tidak pernah zakat, tidak pernah infak. Itu juga akan menyebabkan kita akan masuk neraka. Nah, nukatiluna, dan kami biasa mengobrolkan hal-hal batil dengan orang-orang yang membicarakannya. Jadi nukatiluna teh nyaeta jalmi anu sok ngobrol sesuatu yang tidak bermanfaat, sesuatu yang mengadu domba, sesuatu yang kasar, sesuatu yang bisa menyakiti orang lain. Itu yang menyebabkan masuk neraka. Selain tadi teu salat, teu zakat, teu infak, teu sedekah, tidak punya kepedulian orang lain, ya. Eta oge menyebabkan tadi masuk neraka. Nu katiluna eta nyata kumargi orang tidak menjaga lisan, selalu menggunakan kata-kata yang kotor, kata-kata yang tidak baik. Nah, para warisadaya kumargi gitu memang dina panalungtikan dina penelitian tentang bagaimana perilaku apa yang menyebabkan manusia dicintai, manusia sukses di lingkungan karir, di lingkungan keluarga, di lingkungan masyarakat. Memang nomor kahiji teh komunikasi. Komunikasi teh harusna perkataan, tingkah laku anu sae. Lajeng nomor 2 kejujuran. Jadi kebaikan berkomunikasi, kebaikan lisan itu, kebaikan tutur kata, kebaikan perilaku itu mengalahkan kejujuran. Bahkan profesionalitas aya di nomor 3, 4, 5 dan seterusnya. Sehingga artinya menjaga lidah, menjaga lisan itu menjadi sesuatu yang sangat berpengaruh dalam kehidupan kita. Sukses tidaknya kita, baik tidaknya kita dalam kehidupan. Nah, kumaha kitu para sadaya nalika perintah bagaimana menghadapi Firaun gitu. Firaun anu kejam, jahat gitu ya. Sangat berbahaya gitu. Nah, anjuran Allah Subhanahu wa taala di surat Toha ayat 42 40 genap, coba Firaun teh dilawan ku kata-kata anu lemah lembut gitu, kata-kata anu menyentuh. Nah, siapa tahu nanti Firaun akan sadar, Firaun akan kembali kepada jalan yang benar. Nah, hartosna upami aya nu kasar-kasar, aya nu keras-keras, urang kedah dilawan ku lemah lembut. Eta teh dugi ka ayeuna abdi teh milari kebenaran. Aya kadang-kadang ustad gitunya atakab ngutip perkataan atakabur al mutakabir sodakoh gitu. Jadi sombong kan sombong naon sodakoh dipilari tetenya riwayatna di mana ieu, tapi dugi ka ayeuna abdi tacan kenging. Justru itu akan menimbulkan konflik, pertentangan. Kanu sombong disombongan naon? Deui.
Padahal cek Quran mun kanu sombong urang kedah tawadu gitu. Lawan ku kata-kata anu penuh keselamatan, penuh ku kedamaian. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Janten upamanya jalmi anu teu sae ka urang, menghardik urang, menghina urang, melecehkan urang keun bae. Qalu salama. Berilah kata-kata yang penuh apa? Perdamaian. Kata-kata yang penuh keteduhan gitu. Saur kolot urang mah upami seuneu dilawan ku seuneu deui bakal naon? Ngagedur. Saena mah seuneu teh dilawan ku cai. Pasti. Karos upami sim abdi gitu nya. Satekupun bojong rame-rame, dua dana rame pasti beki rame. Kedah liren. Salah sawiosna nyambung gitu. So, insyaallah bakal naon? Cepet repeh gitu. Nah, di tingkat nasional ge rame we hayuda. Da teh anu repehna sarua tararik. Ieu we rame bae nyambung gitu. Nah, para wargi sadaya jadi eta teh keterangan itu ulah dianggo lah. At-takabbur alal mutakabir non sodakoh sombong kanu non kanu sombong sodakoh duka margi upami urang talungtik sareng ayat-ayat Al-Qur'an sanes itu bertentangan dengan ayat-ayat non Al-Qur'an anu perintahnya ketika ada kekerasan, ada perkataan-perkataan yang tidak baik, perkataan-perkataan yang ada unsur penghinaan ka urang, saur Al-Qur'an balasku perkataan anu salama, perkataan yang penuh kedamaian, perkataan anu penuh ku ketentraman gitu. Pasti bakal isineun gitu nya. Nah, kumari gitu para wargi sadaya dugika Nabi Ibrahim itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ulah dugi nya lisanna teh tidak terjaga gitu. Jadi beliau berdoa supaya lisannya selalu terjaga, berkata dengan benar, berkata dengan ma'ruf, berkata dengan penuh kedamaian, penuh kejujuran, tidak ada unsur-unsur apa? Kebohongan gitu. Sehingga Nabi Daud di surat Nabi Ibrahim di surat As-Su'ara ayat 84 anjeunna berdoa waj'al li lisanan sidqin fil akhirin. Jantenkeun abdi ya saur Nabi Ibrahim, jantenkeun abdi sadaya tutur kata abdi, perilaku abdi anu sae kanggo para wargi, kanggo sadaya anu bakal datang kemudian, kanggo anak cucuna. Jadi dugi Nabi Ibrahim ge supados lisana sae, prilakuna sae berdoa ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala supados dilindungi. Nah, kumari kitu para sadaya dina Quran surat Ibrahim ayat 24 dugi ka 27 terkenal pisan dia tentang perkataan perilaku yang baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam taro kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Al-ayat anu hartosna para sadaya, tidaklah kamu memperhatikan bagaimana Allah telah membuat suatu perumpamaan kalimat yang baik itu seperti pohon yang baik. Dan kalimat anu sae seperti pohon anu sae. Akarnya kuat dan cabangnya menjulang ke langit. Pohon itu menghasilkan buahnya pada setiap waktu atas izin Tuhannya. Dan Allah membuat perumpamaan itu untuk manusia agar mereka selalu ingat, supaya ingat berkata-kata yang baik, bukan berkata-kata yang kasar, menghina, mengupat dan lain-lain. Dan perumpamaan kalimat yang buruk seperti pohon yang buruk, akarnya telah dicabut dari permukaan bumi, tidak dapat tegak kembali sedikit pun.
Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan orang yang berbuat Allah berbuat apa yang Dia kehendaki. Nah, surat Ibrahim ayat 24 dugi ka-27 ya negeskeun betapa bahwa kalimat-kalimat yang baik, perilaku-perilaku yang baik eta bakal jadi sumber kebaikan gitu. Jadi seperti pohon yang akarna sae ya, kuat gitu, terus rindang ku berbagai cabang-cabang, kemudian ada buah-buahan gitu yang sangat banyak dan dapat dinikmati gitu. Nah, tadi orang yang terbiasa kalimatna lisan-lisana perilakuna naon sae gitu. Tapi jalmi anu lisan sareng perilakuna anu naon anu awon eta akan menjadi sumber persoalan. Jadi seperti seperti tumbuhan pepohonan yang sudah tidak berguna lagi gitu. Justru akan jadi masalah di lingkungan keluargana, di lingkungan masyarakatna. Beberapa penelitian menunjukkan ibu-ibu bahwa jadi kekerasan yang terjadi itu juga ada sumbangannya. Tina naon? Tina perkataan orang anu kasar gitu. Hari di pos ronda mah benten deui nya Bu, atau malah biasa hareureuy gitu nya. Sanes kasar sanes di pos ronda mah ngarti sadaya ge pesertana gitu nya. Nah, para sadaya kumargi gitu Rasulullah SAW ngadawuh inna lisanal mu'minin min wara'i qalbi wa inna qalbal munafiqi min wara'i lisani li'annal mu'mina idza arada ay yatakallama bi kalamin tadabbarahu fi nafsi fa in kana khairan abadah wa in kana syarran wara'ah wa innal munafiqa yatakallamu bima uta ala lisani la yadri madza lahu wa madza alaihi. Anu hartosna para sadaya yen sesungguhnya perkataan orang-orang mukmin itu berasal dari hatinya. Jadi dari hati nuraninya. Dari perkataan yang ikhlas, perkataan yang tulus gitu. Sedangkan hati orang munafik berasal dari lisannya. Karena orang mukmin ketika ingin berbicara, ia renungkan terlebih dahulu. Jika baik, maka ia akan melanjutkan perkataannya. Jika kira-kira perkataannya berdampak buruk, maka ia akan meninggalkannya. Sedangkan orang munafik berbicara dengan lisannya saja, tidak pernah mempertimbangkan apakah nanti perkataannya berdampak baik atau berdampak buruk. Nah, gitu bentena jalmi munafik sareng jalmi mukmin. Jalmi mukmin mah ketika mau berbicara, berperilaku, berpenampilan tentunya sadaya dipertimbangkan ya kira-kira mata saya henteu, mata nyeri batur henteu gitunya, mata pamer henteu gitu. Orang teresep pamer abi gitu Bu, kadang-kadang sok poho sok hilapnya gitu. Pamer teresep pisan. Kade ayeuna zaman sente. Sente kenaon eta bunga naon eta Bu? Daun sente gitu nya. Tapi tadi emut-emut daun sente itu seperti cek saur Pak Hamim ya. Ternyata kan daun cintanya Bu. Jadi alhamdulillah ibu-ibu akhirnya semangat ngoleksi daun sente dengan lambang cinta supados tiap bumi teh gitunya, tiap-tiap rumah penuh dengan kecintaan di antawis para anggota keluargana, di antawis tatanggi-tatanggina sadayana ibu ramana penuh dengan cinta gitunya. Sentenya di emut-emut teh seperti hati teh nyebutnya.
budak ngora ayeuna lambang cinta gitu. Mudah-mudahan we duka ti mana awalnya Bu. Urang teh jadi resep we. Kapungkur mah mun aya batu sugan batu ali gitu. Panon teh hayu ka mana we ningali batu. Ayeuna mah ningali naon? Sente gitu nya. Dugi ka aya barudak gara-gara sente ngadamel channel YouTube langsung belasan ribu pengikutna gitu nya. Kenging penghasilan gitu tina YouTube. Gara-gara tiap hari ngadamel video tentang sente gitu nya. Nah, para wargi sadaya kumargi gitu eta bentena perilaku orang munafik sareng perilaku orang mukmin. Perilaku orang mukmin selalu dipertimbangkan dari awal. Apakah menyakiti atau tidak menyakiti. Nah, kumargi gitu para isadaya bahwa lisan, perilaku lisan kita itu juga gambaran dari keimanan kita gitu. Gambaran dari keimanan kita. Dina hadis dijelaskan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Wahai Bapak Ibu, mun bener Bapak Ibu, ibu-ibu ya, iman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhir, berkatalah yang apa? Baik-baik auliyasmut. Mun teu tiasa berkata yang baik naon? Cicing, tahan, maksudnya mah tahan. Tahan. Itunya tahan. Tapi ulahnya ya mah naon? Ditahan we itu pernah dicarekan cicing, kitu-kitu cicing, stres gitu nya taya teman itunya, taya teman untuk berbicara. Nah, eta oge kirang naon? Sae. Gumari gitu dina hadis Nabi disebutkeun salamatul insan fi hifdil lisan. Selamat lisan orang teh, selamatna manusia teh kumargi menjaga naon? Lisan. Nah, ieu para wargi sadaya hal-hal anu secara umum prinsip dasar orang berperilaku, berkomunikasi ternyata dina Al-Qur'an sareng hadis dijelaskan ini yang menentukan baik tidaknya kehidupan orang sadaya.